Hi guys, I hope you're all doing well. I'm fine over here. Kamalam Ningushira Kikada, I'll go by Sheila Darlings. If you are new to the channel, please do not forget to like, share, and subscribe. So, Imani, today, let me just quickly close this. So today we are going to review the Lonely London. I think it's episode 6 or 7. I'm not sure, but I will let you know about it about the last episode, and then we are also going to review Imakeza Wense Wife both together endaweni enye. Okay, fine. Lonely London goes to ifamily, they go to kwabohlubi beyokwenzela abantwana imbeleko. And then endleleni bayalindiswa ngomakazi babo, the other part of the family. And umama kalondisana wayeluza. Okay, imategwingqo yam phayana ndiyabona uba kuyayo ifamily kalondi is busy pushing narrative yobantu uba hayi kaloku sana wena ungumama ungunkosikazi kahlubi. So funeka ufike phaa as unkosikazi. Okay. But ekugqibeleni uLondi ngunkosikazi kaHlubi. If ever uHlubi wabhatala ilobola kuLondi and then uLondi zange amdivorce, ahamba ayomdivosa uHlubi phaa eMasters okanye phaa andazi ntoni laa court, family court ntontoni, kulaa ndawo kudivoswa kuyo abantu siyaziyo sonke. Ndiyafuna ukutsho uba usengumfazi kaHlubi. Okanye nithini nina? I-customary ne iyakwazi udiphenda also nakukuthi zithini ii-customs zabo bona based on this. But ke if ever ilobola yamaZulu ithi funeka icelebhreyithwe yonke into umntu asiwe ukuze ibe njalo, unfortunately ke ayinguye. So they are pushing this thing yobana hayi kaloku sena unkosikazi wena phana funeke uthini ubuyele uyothwani uyothiwa celebrate ubuyele phaa sikuthandeze umfazi. No, bayafika kule ndawo nayo ifemeli seyifikile baphelele bayafika phayana hayi bo bazoxela ubana culani. Love umama kalondi down wathi asiculi akuculwa. Wathi umakalondi hayi funa ukwenza into esingayaziyo asizifanga makoti apha sizise abantwana umntana ofuna kwenzela into nomntana ongekho rayithi usho sigulela ngumntana thina, so therefore asiculi. Masifika sime egeyithini siyafika sime egeyithini basamkele asiculi. Ndaqonda yes wena mama kalondi. Uthi hayibo, and also laa part ithi bana nibhetelene you can abandon abe nabantwana exa thina sibe stuck with it. Nqonda ndiyayithanda le shade lo mfazi ayithwayo. Umakhulu uyaqala uba siba-abandone nqaba makhulu sanabuza unyanakho. Sufuna uphendula into ongayaziyo, buza unyanakho. Buza unyanakho because umama kalondi uyayibona yena kudala ekhona, wena sikhoshwe noba ukhona because andiyazi. But ke uthi uLondi uHlubi uyathanda ungazinikisa vele ingqondo yakhe ibe on pause. Vele ingqondo yakhe abafana guys bayathanda uba on pause. So, I mean, also the other highlight for me, kukuba le nto kaDinewo ivezwe ukuba uLondi wathini kuDinewo ivezwe kule episode, and also uLondi is blaming on alcohol. Hayibo sisi, at your big age like this, because wosohlulwa into nokuvala. I mean, like uthi abantu bazathini nje wosohlulwa into nokuvala umlomo. Why into leyiphusha because ngonovela uthi oh okay now it's fine. Xa uthi uba uyafana naye uthi hayi andiziboni njalo and then uphume kuloo nto leyo. Okanye wafuna uzenza popular ngoDinewo umloyisane uLondi, because why are they bringing it ngoku apha? Hey, at some point ndifinish ukuthi abana context but ke banayo but andiyazi. But I don't want to lie, at some point that I do enjoy ukubukela umama kalondi sometimes ebathi yabo. So that's being usisomdala. Sisomdala. But ke coming to my case, I want to wife bengitheni kuni. What did I say to you? Bendinixelele ndathi uLerato uzokhala ezimantshiyane. So uMageza nanku uyoxolisa kuPalisa, futhi umlaxaza. Uyoxolisa kuPalisa, ndicela ungahambi into ndicotha isiko sakho, uyabuza yintoni ingxaki. Hayi uPalisa uyathi uba what's the problem? Okay, sharp. And then uPalisa now is like, oh, okay. UMageza like, I didn't like that because kaloku apha thina siyazama senza sure uba sikunye kule nto nawe, but ke ngoku awu like akho nto uyenzayo. Like awusiniki into. Like usestrithi ngathi thina sikhona just for uba khona. So I ke now uMageza baxoxa mamelani ke siyahamba apha, this is the day to day. So funeke sihambile siye kuphi?
kwenye indawo, that's where we are going to talk about whatever that transpired. Like, that's where we are gonna wrap yonke lento. Hayi nyani girls zilungise zihambe. Kutense rhubi. Kutense. uLerato ujonge ilalo linyoronyoro. But there's something that Lerato said about what happened kuye esengumntana aswelekelwa ngumama wakhe, and then after eswelekelwe ngumama wagulelwa ngumama, something like that, umama wakhe to a point that awasweleka. Andisifanga kahle ezi story sakhe. And also into eyenzekayo wathi esaya ku-anti wakhe okanye to someone that aweza bancede ukuba abanikwe sister wakho omdala wabashiya wathi shaka nosista wakho mncinci. How do you do that as an elder sister? Shaka nosista wakho mncinci, mna ndihamba ndothatha umntana wakhe. Touch my heart, and that realization yezinto ezininzi, because kaloku uba ngumntana uba ngumntu omdala ungumntana afuneka ukhule ube ngumntu omdala. It's not supposed to be like that. Xa ungumntana akusuppose uba ube ngumntu omdala uzibone sune-responsibility uba ngumntu omdala. And then she mentioned that she got art ngabafana nothi omnye. Yho, hayi nkosi yam. Kanti abafana babafuna ntoni amantombazana? Nesifuna ntoni? Nifuna sithini? Yaba buhlungu intliziyo yam ngoLerato, ndiqonda uThixo makamgcine amhile, angasoloko exingafana amadoda for that, for ubani uba yonke indoda funeke uyivulela imilenze, because laa nto leyana inako ukwenza abantu kakubi. Umntu acingafani uba kuzothandwa indoda funeka uvule imilenze. Umntu xa abantu, not everyone, umntu obeke wadlula kwesaa stage. Ndinamahlobo, ndinomhlobo wakwadlula kwesaa stage, which wake wabalisa ubana iyazenzekela laa nto ufuna uvele uvule imilenze. And ndinosista wam owake wadlula kulaa nto naye. Laa nto wayedla ngonibalisela umdala kum, but waswelekanga, wadla ngonibalisela uba laa nto yodlwengulwa iyakulandela and iyenza uvele ufune uvula imilenze apho bekufanele uyivale khona. I so wish uba whatever ibisenzeka phayana akaphushwanga yilaa nto ubana kuzabe enough endodeni funeka ayivulela imilenze. Naw bafika ke ngoku apha kule ubusuku ke ngoku bokugqibela, ubusuku benzolo. Afika ubusuku bokugqibela athi Mageza ndizayolala kothile xa funeke leyo indlela izawuthi ubana nguye ndimkhethayo. Lerato hamba nyhani. I like the fact that uPalisa unengqondo bethunani, and uMageza bengasoze alunge for uPalisa. uPalisa uhlikihlele kancinci apha engqondweni. So xa befika phayana uPalisa noMageza, uPalisa umambuza imibuzo, okay, ukuthi khandicacisele uba wena noLerato niye kangaphi? Hayibo, athi uMageza silitsibe kathathu iziko. 1, 2, 3 times, 1, 2, 3. Athi uPalisa hayi wena. Athi omnye njalo. Silitsibe kathathu besingaqali besingagqibelisi, sasiphindile futhi. Athi no Flora. Athi hayi no Flora. Kutsho uMageza athi hayi no Flora. Silitsibe kathathu. So into engayi-understandiyo uba so uFlora ngoku ebe-acting ngathi yena uzivalile, kanti bezazi uba hayi ulapha noMageza, uphantsi naphezulu. Yho, uPalisa noba ushiyeke eziva ingathi usisibhanxa, uthi hayibo uFlora. Uthi uMageza hayi siye kathathu, silitsibile okokuqala, salitsiba okwesibini, salitsiba okwesithathu. So uMageza bebetha kuLerato abethe kuFlora. That's why uFlora becinga fani uba hayi you were staring, kanti uhambe rongo. uMageza befuna nje ubacofa. Valani imilenze xa nikho izinto zokuhambela, nisonge izandla nibe zizicunayo. Sanuvula umntu uhleli uyavula ingathi uyasina, hleli nje umntu ufuna usina. So uFlora ke sana ndisho sonke si-shocked, si-disappointed futhi okwesibini ukuba hayibo wena Flora. Ngoku ubu-acting ngathi so kwakuthukwa wena ngulaa mntana edibanisa wena noLentuza kanje. So uMageza waba ne-conversation noPalisa. uPalisa wathi yho sana nixakile, but ke ngoku xa sekufuneke ukhaveshwe yonke le nto lena, uMageza wabuza xa ndisenza into nawe laa Lerato izawugcwala indawo yonke.
So ndikuthemba njani? Ndakuxelela into zam ezi-serious wena ugcwalisa ikhantri. Ofisho ndiyamva uMagezi uba because kaFlora khasive ngoFlora. uFlora watya inyama wasula amafutha uFlora. What? Angathi khange atye niks. So lo ngule nto uthi utye waxhapha amafutha namagwebu ecaleni osogqiba kwanzima ubani uba athi akakwazi utya gqibathi ufuna utya abhebhereze bhebherere. So ke uphoswe yindoda.